Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Канаш, Комсомольски, Патӑрьел районӗсенче пулнӑ май патшалӑх программисен ӗҫне хак пачӗ. Пӗр ялта клуб уҫӑлчӗ, тепринче лаша ферми. Каҫалсем вара ҫӗнӗ урам ҫӗклеҫҫӗ. Ҫакӑ йӑлтах ялти халӑхӑн пурнӑҫне хӑтлӑрах тума пулӑшать. «Культура» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗкленӗ клуб 100 ҫынна йышӑнма пултарӗ. Концерт, спектакль курса савӑннисӗр пуҫне ку хӑтлӑ керменте сцена ҫине тухиччен тирпейленмелли пӳлӗмсем пур. Тӗрлӗ кружокра ӑсталӑха туптама, тавра курӑма анлӑлатма пур енлӗн майсем туса панӑ. Ял ҫыннисем те ҫак пулӑма тӗплӗ хатӗрленнӗ. Хусан, Сӑр хӳтӗлев чиккисене Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалланӑ курав йӗркеленӗ, ятарлӑ фильм та ӳкернӗ. Унти хӑш-пӗр экспонат республикӑри ытти музейра та пулнӑ иккен. Ҫакӑнта районти упӑшкисем вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайман 236 тӑлӑх арӑмӑн даннӑйӗсене вырнаҫтарнӑ. Шел пулин те, паянхи куна 32-шӗ анчах пирӗнпе пӗрле, ыттисем пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ ӗнтӗ. Хучел ял тӑрӑхӗнче 1400 ҫын ытла пурӑнать. Культура ҫурчӗ пурне те хӑй вучахӗпе ӑшӑтма пултарӗ. Хучел клубӗн иккӗмӗш хутӗнче вырнаҫнӑ вулавӑшра ҫакӑн йышши культура ҫурчӗсене ытти ялта та ҫӗклемелли майсене сӳтсе яврӗҫ. Унта ял культурине аталантарасси патшалӑх политикин тӗп енӗсенчен пӗри ятпа ҫавра сӗтел иртрӗ. «Культура» наци проекчӗпе кӑҫал республикӑра пӗр клуба тӗпрен юсанӑ, 3 ҫӗнӗ капмар культура ҫурчӗ ҫӗкленӗ. Пурӗ вара ҫак проектпа республикӑра 555 миллион тенкӗлӗх ӗҫсем ирттернӗ. Унсӑр пуҫне вырӑнти культура ҫурчӗ программӑпа тепӗр 19 ял клубне тӗпрен юсанӑ, 17-шне ҫӗнетнӗ. Хальхи йышши 4 вулавӑш уҫӑлнӑ. Тӗрлӗ проектсем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫапах та кадрсен ыйтӑвӗ ҫивӗч-ха. Хуть те мӗнле ӗҫ те ҫынран килет. Кадр решает все тенӗ вырӑсла. Ҫавӑнпа та эпир ҫывӑх вӑхӑтра, паллах, пирӗн культура институчӗ, культура училищи мӗнле ӗҫлесе пынине пӑхса илсе районсемпе тепӗр хутчен вӗсене аса илтересшӗн ӗнтӗ тӗллевлӗ ҫынсене хатӗрлемелли пирки, мӗншӗн тесен паянхи кун ҫавӑн пек инструмент пур. Шел пулин те, пирӗн культура сферинче ӗҫлекен ҫынсем чакса пыраҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсене тӗллевлӗ хатӗрлесе, вӗсене ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерсе, паллах, тӗрлӗ енлӗ пулӑшса пырса ял тӑрӑхӗнче ҫирӗплетсе хӑварсассӑн питӗ лайӑх пулмалла. Комсомольски районӗнчи Урмаелне ялсене пур енлӗн аталантармалли программӑпа юлашки 3 ҫулта 40 миллион та 300 пин тенкӗ ытла уйӑрса панӑ. Унпа газ, электричество кӗртмелле, шыв пӑрӑхӗсемпе тивӗҫтермелле, автомобиль ҫулӗсене сармалла. Ҫӗнӗ урамра 112 ҫурт хӑпартмалла, 35-шне ҫӗкленӗ ӗнтӗ. Шӑнкӑртамри Эльмир Зимдихановӑн фермер хуҫалӑхӗнче вара лаша вити хута кайрӗ. Унта 200 лаша тытасшӑн. Хальлӗхе кунта 132 пуҫ. Инвестици проектне пурнӑҫа кӗртме 25 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Хальлӗхе кунта иккӗн ӗҫлеҫҫӗ, тепӗр икӗ ҫынна илме палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ 14 тонна какай туса илнӗ. Малашне кӑтарту тата та ӳсессе шанаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Игорь Зверев, Республика.